In Sèdilo nemos bi lu podet bajulare su decretu securesa chin sas tropellas suas. Sas traditziones non si tocan, s'Àrdia no est una manifestatzione isportiva ma religiosa e identitària. In su santuàriu de Santu Antinu non b'at nemos. Semus a midade de su mese maju, mancan belle duos meses a s'Àrdia. A inghìriu una campagna birde chi paret ridende·si sola E su mudore azommai non paret normale, pessende a cussas dies de festa de trìbulas prenas de sas boches familiares pro chie est abesu a trabicare sa bidda. In Sèdilo su decretu securesa est s'argumentu de totus in custas dies, una norma chi diat pònnere in perìculu sa cursa gai comente l'an connota dae tempos disconnotos. Su sìndicu Salvatore Pes assicurat, S'Àrdia l'amus a fàghere rispetende sas normas. Pro s'inzenieri Tonino Manca, espertu de sa cursa e de securesa, Roma, custa borta puru, ch'est innedda meda. Bintibator candidados chi andan dae ex amministradores comunales a professionistas, a chie mandat a dae innantis istàntzias pro su sociale, pro unu progetu polìticu chi cheret cunfirmare in custas eletziones puru sa preferèntzia de sos tzitadinos nugoresos. Sa cropa Riformisti per Nuoro PD custu manzanu at presentadu in sa sede de su PD de Istiritta sas fèminas e sos òmines chi apògian su candidadu a sìndicu Emiliano Fenu pro su Campu Largu. PD e riformistas, mantenende cada unu s'identidade polìtica sua, an peri intentos a cumone, cherende pònnere a disponimentu de sos tzitadinos un'esperièntzia polìtica longa. Oje pro apogiare sos candidados nugoresos sunt bènnios peri sos rapresentantes regionales de su partiu, Roberto Deriu, Piero Comandini, Giuseppe Meloni, E pro su PD regionale, sa 'e Nùgoro chin su Campu Largu, diat èssere sa 'e bator bìnchidas in fila a pare in un'annu de guvernu, sa 'e tres in unu comune capuluogu. S'assemblea de sos sòtzios Sogaer, sa sotziedade chi gestit s'aeroportu de Casteddu, at aprovadu su bilànciu duamiza e bintibator, cunfirmande un'annu de crèschida ispantosa e resurtados istòricos pro s'iscalu sardu. Pro sa prima borta in s'istòria sua, s'aeroporto ch'at coladu sos chimbe milliones de passegeros a s'annu, chin unu aumentu de su ses virgola tres pro chentu rispetu a su duamiza e bintitres. Unu resurtadu chi afortiat su ruolu de s'iscalu comente janna principale pro intrare a Sardigna e nodu istratègicu pro sos cullegamentos de s'ìsula. Sos datos econòmicos cunfirman chi su grupu est istàbile e cunfirman peri una positzione finantziària neta positiva chi andat semper mezorande. Paris a su bilànciu econòmicu an presentadu finas cussu de sustenibilidade duamiza e bintibator, ammaniadu in antìtzipu rispetu a sos òbrigos normativos chentza li àere pedidu nemos, a cunfirma de s'impinnu de Sogaer pro una gestione ìnnida, atenta a s'ambiente e a sa comunidade. S'assemblea at cunfirmadu su Cussizu de amministratzione in gàrriga chi at a abarrare fintzas a s'aprovatzione de su bilànciu duamiza e bintichimbe. Che sun colados duos meses e mesu dae cussa note de prima die de martu, cando in Barì, in s'ìnteri de su carrasecare, tres istocadas an mortu a Marco Mameli, bintiduos annos, operaju de Ilbono. No at àpiu mancu su tempus de reagire, non s'est pòtiu difèndere, est mortu deretu. Oje, a pustis de setantases dies, su mortore est galu disconnotu. De totu sos zòvanos presentes cussu sero, porrogados unu pro unu dae sos carabineris, nemos s'est abizadu de nudda. Si fit isetende carchi resurtadu, ma oje b'at petzi arrennegu. Un'arrennegu semper prus forte biende chi nemos cheret faeddare. Unu muru de omertade chi sa comunidade de Ilbono e de sas biddas a fùrriu che cheren ghetare. A cumintzare dae sa mama de Marco, Simona Campus, chi cada die in sos social faghet apellos pedinde veridade e zustìssia. L'at fatu eris puru chin paràgulas fortes pro chie ischinde carchi cosa non mutit nudda. A bois, infames, chi, ischinde sa veridade azes detzididu de fagher sa finta de no ischire nudda, bos naro chi bos sezis faghende galu prus viles, vigliacos e cobardos. Sezis sichinde a li fichire sa lesorja in sa carre, a fizu meu. Ma ammentae-bos chi su mudore non che cantzellat sa neche e non podet cubare pro semper sa veridade. Pro como novas in sas indàgines non bi nd'at, sun sichinde, ma galu non s'ischin sos resurtados de sos esames fatos in chirca de tratas de DNA. Sa Sardigna est presente in su Salone Internatzionale de su Libru de Torinu arribbadu a sa 'e trintasete editziones chin sos autores e sos editores sardos. Òspites in sos chentubinti metros cuadros de s'ispàtziu dedicadu a sa Sardigna, trintasete editores, su bonu chin propostas novas. Pro cust'annu sa Regione at postu a cùrrere chentusessantamiza euro. In custa editzione pròpiu sa Regione ammentat tres mannos de sa literadura sarda. Emilio Lussu, Sarvadore Satta, Sergio Atzeni. Lussu e Satta, a chimbant'annos dae sa morte. E Tele Sardegna non podiat mancare. Su diretore, Entoni Muroni, at ammaniadu una puntada ispeciale de Zoom, chin òspites e temas ligados a s'editoria e a sa cultura nostra. Presente fintzas s'assessora regionale a s'istrutzione Ilaria Portas chi at faeddadu de sa netzessidade de dare impèllida a s'editoria sarda.